Гьединго рекӀее къварагӀулеб диеталасан ккола сар, цинги радакье вахъиги. Ва гьаб заман буго щугоги хадубалда рогьалил как ахӀулеб заман. Я вас, кагӀан цинги ха, макьу хириявги цо бащдаб сагӀаталъ цеве вахъуларуй? Щугоги хадубалда как ахӀулеб махалъ рогьалил какде вахъуларев чи, риидала кӀигоги хадуб минутал индал рогьалил как ахӀулеб махалъ рогьалил какде гӀужда как базе вахъулевуй? Кидавцин вахъуларо. ГӀурму гьелъесе базеги баларо, бакъ баккараб махалъ вахъула, цо катица гӀансе хабар кӀалги чурла, цо щикъилеги амун цо жоги хӀала. ЛъугӀана цинги. Гьеб махалъ щиб букӀулеб цинги? Баракат букӀула къуялъ жан. Неца цуясда абуна жакъа, нужер гьанисеб гӀадуго чи гъо жамагӀаталъул чиха нужер. Цинги щиб хӀал бугеб, гъосал нормально бугин абун дида. Неца абуна нормально кидай букӀулеб? Нормально. Балагьун чӀана. Дуда куматиланха нормально двухсоткаги бугин дур. Цинги ха, цо кӀиго чӀужуги йиги нормально. Цин кисине гӀарацги бугин, къварагӀани сейфалъулги бугин, о, нормально. Гурищха? Гьедин кколеб батилин дуда, нормально кидай, нормально букӀулеб мун, радалисала тажу базеги вахъун, хӀайя гӀала салат абурума, рогьалил какде арама. ХӀажжажица чи чӀвалароанила, ХӀажжажица рогьалил какде жамагӀаталде вахъун ватарав чи щай аварагасул хӀадис, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул букӀун, радал жамагӀаталде рогьалил какде вахъарав чи фи зимматиллагь, Аллагьасул цӀуниялда гъоркь вукӀулин абун, цущинав Аллагьасул рахъаласан балагь рещтӀизгуйилан. Вот это нормально. Гурищха? Гьеб буго нормально. Нилъеда ккухъего рукӀу нормально. Гъов нилъер понятияби руго ненормальный, гьелъго ненормальный понятиябазда рекъун хӀалтӀизабула нилъеца ненормальный щинаб жо нормальныйлъунха. Гьеб бегьулар. Гьеб нилъеда гьанисан лъазе кколеб. СамтӀ вуцӀцӀун чӀегих. ВуцӀцӀун чӀех. Масала, гӀелму бугунани чияс вагӀза-насихӀат гьабила жиндир рамкаялдаха, гӀелму бугина мурадив гӀадин вукӀун гуроха вугев. Цинги ха. Амма хӀицӀ вакъарав жагьил чи, гьаниса цо чӀанда бицана, дуба цо шашикъа режулеб маха букӀараб бицана, гъуба цинги цо-цо пуланаб бицана, щиб лагӀалал сурелъанхъана, гьел щиб кьелеб? Кири гьелдалъун букӀули? Гьелда абула ма ла ягӀни, гӀаксалда мунагь жиндалъун букӀулеб, ал-игӀтизал, гьединанго гӀадамаздаса ватӀаяхъа чӀеги, гьебги ккула рекӀее лъикӀаб жо, ма нафагӀал къалба мислу гӀузлатин, Ибну ГӀатӀаилла ал-Искандариясул хӀикам буго, рекӀее мунфагӀат гьабичӀила гӀузлат гӀадинасеб жоялъ, мех-меха нилъго нилъедаго чӀун цере Аллагьасул нухалда ругел муридзабазул хӀужраби рукӀулан. ХӀужрабиха. Цониги мурид вукӀичӀо хӀужра гьечӀев. Гьанже гъол хӀужраби лъугӀана, гъо руччабазе залал къварагӀараб мах гьаризе. БичӀчӀанищ чӀехӀиял халичабиги холалги лъезе къварагӀараб махалъ хӀужраби ружунана. Ружунанах. Гурищ ругел. Доб маха хӀужра букӀулан. Цинги гъо хӀужраялъул жанир радал бакъанида вирдал гьарулан, цинги ха чай гьекъун, Аллагь, Аллагьин абун вукӀулан, цоги жуялъ лъималазул хъуялъги руччабазул хабаралъги жив машгъуллъичӀого вукӀин. Гьеб букӀана цере рукӀарал цониги мурид, нижеда доб заманиялъ абизе кӀола вукӀичӀин жиндиего хӀужра букӀарав гуривинав. Жакъа дол хӀужраби гьечӀо ана дол. Гьелъ гӀузлат букӀизе ккола, гьелъ абураб ккола Ибну ГӀатӀаиллагьица къуддиса сирруяс: «Ма нафагӀал къалба мислу гӀузлатин», гӀузлаталъ гӀадинасеб живго жиндаго чӀей гӀадинасеб жоялъ рекӀее пайда гьабичӀила, ядхулу бигьа майданал фикрати, батӀа-батӀи фикрабазул майданалъулъе жив лъугьун. Гьелъ нилъеца радал бакъанида хӀалтӀизабичӀого гӀодоблъун бугеб мозг, цохӀо гъурущ-гъурущ, гъурущ-гъурущ, гъурущ-гъурущ гурун лъаларин нилъер гъо мозг буго, хӀакъикъаталда кьавуги чӀвараб, гурищха, цо бетӀер сверараб, цо чахъу гӀадинасеб жо гъурущ-гъурущ, гъурущ-гъурущ, гъурущ-гъурущин тӀукӀа жоялъул мацӀго лъалареб. Исухъа бусаниги, эбелалъухъа бусаниги, ункъалалъухъа бусаниги, рыночный экономика абун кинабго нухдаги ула, яхӀги, ничги, намусги щибго жиндилъ гьечӀеб. Гьелъ чиясул цинги ургъиги, хвел-хубалъул пикру гьабиги вукӀизе ккола, дунявияб материялъ жив кьилиги тӀалъун хӀама гӀадин зуричӀого вукӀине, зуричӀого вукӀизе. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги ва гьединанго лъазе кколеб жо. Гьедин нилъеца гъоха хӀимаят, цӀуни гьабичӀони гъоб рекӀее гьал рехсарал жалаздалъун, инсанасул ракӀ лъугьулан буго щетӀадул бусенлъун, щетӀабазул бусенлъун. Цинги щетӀабазул бусенлъун, малаикзабазул кверщаликьаги гъоб бахъула. Ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда гьеб хъвавухъе, цингиха гӀакълуялъул нурги, цингиха гьелъул сункула, дадаккун, дадаккун, дадаккун гӀисяназ инсан лъугьула бетӀер хӀалтӀуларевлъун. Цинги жинда тӀад кинабниги кверщел шагьватаз, лаззатаз гьабуравлъун лъугьула гъов, васвасазул цӀуравлъун, квешабщинаб жоялде жив ахӀулев вуго, къварагӀел гьечӀебщинаб жоялде жив ахӀулев вуго, ахират рехун теялде жив вачулев вугев, гьелъ инсанасе рес гьечӀо жинца, цинги гьеб ракӀ, гьеб щетӀадухъаги, гьелъул буялъухъаги бусизе кканани, жинца гьеб гӀицӀ гьабичӀого щетӀадул квеналдасан, щиб жо, шагьаватал, лаззатал, гьелдасан гӀицӀ гьабизе ккола, Аллагь рехсе гӀемер гьабизе ккола, гьединанго Аллагьасукьа хӀинкъиялде напс бачизе ккола, шаригӀаталъул адаб цӀунизе ккола, гьеб киналъего къварагӀула гьеб кайфият, напс квегъи, ва гьединанго квегъулеб къагӀида нилъеда малъиялъеги чара гьечӀелдасан ккола муршид, устар абулев чиха.